Malawi Today. Mulungu angofuna kuti uvomereze kuti pano olephera mundikonzenso. Amen. Kukhala ndi maudindo ku dziko lapansi si chiopsezo chiopseza na wanthu. Amen. No sir. Kukhala ndi maudindo ku dziko lapansi kaya ndiwe msilikali si chida chotupsira anthu. Amen. Ni chida chimene chimapangisa kuti anthu mziko akhale safe, akhale ndi moyo wamtendere. Si chida choti anthu ena azichita mantha chifukwa choti iweyo uli ndi udindo. No. Hallelujah. Tena paliponse pamene ifeyo timagwirapo ntchito kaya ndi mu ofesi kaya ndi bungwe lina lililonse. Surabanji ya Malawi nonse ndikulandireni. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndawi yanga pamene ili 4 o'clock program ija ya nkanga zaona Amalawi. Tikasowa mwa kampindi, tikasowa mwa hours, tikasowa mwa siku limozi. Ndima mvesa kunena kuti mmakhala mkudandaula, mmafuna kuti tumodziwe kuti kodi umoyo wathu uli bwanji. Koma penaso mziti mvesa timakhala tikuthamanga kupita apa kuti iso tipeze kachakudya ka siku limenero, tipeze malo ogona siku limenero. Mudziwa Malawi tili mdziko muno kutumikira ino Amalawi. Tinasiya ntchito zathu zimene timagwira ku Namibia, komano tinasankha kunena kuti kuli bwino tikatumikire Amalawi. Suti ntchito zotazisiratu tikumagwira poti timagwirira ntchito mmakompyuta. Masiku ano paja timaenda ndi makompyuta m'manja amene akutchedwa ma laptop. Ndi ntchito zikugwirikabe. Chimene ndinga nene Amalawi, Limpopo izakhalapo kuyambira lero mpaka chitsogolo. Limpopo si ya chipani, ngakhala anthu ena amaona ngati Limpopo ndi ya chipani, komano timayankhula kwambiri za chipani chifukwa ndi zimene zamanga nthenje mu dziko la Malawi. Landirani monse nonse kumene muli. Ndikanatha kukupasani moni aliyense paika mpaka anthu 20 miliyoni. Komano kuti tipereke moni ndioti programu yonse ndioti sikhalaponso. Koma mwachidule ndingonena kuti nonse amene mukukhala m'maiko akunja, amene munachoka ku Malawi kupita m'maiko akunja, talandirani moni wanu. Komanso moni upiteso kwa tonse amene tili mu dziko la Malawi pakadali pano. Tilandireso ulemu. This is Comrade Ntanywa. Amalawi ndabwera ndi nkhani zingapo, komanso ndikhale ndi programu ya paderadera ya mashini amene abweracha. Ndifuna ndichenjeze zipani zotsutsa kunena kuti pakufunika kuti mutongole maso anu kwambiri, pakuyeneka kuti mutongole maso anu kwambiri. Ndibwera ikhala program special chabe ya makina amene aja kuti ndikulongosolereni kuti kodi chikuchitika ndi chani, kodi makina amene ajawo ntchito yake ndi chani. Tisamapeperesani. Makina amene ajawo alipo anabwera mnthawi ya bingwa Mutharika, ndipo makina amene ajawo anazaonongeka, amafuna kukonzedwa. Makina amene wawa akugwirisa ntchito ndi a National Intelligence
ndamene amagwirisa ntchito, ndipo andichitiraso mboni a national intelligence kunena kuti machine odi alipo, ndipo machiniwo amene anayenereka kumagwirisa ntchito ndi a department ya intelligent osati amakra. Ndi nkhani imeneyi ndibwere ndiyitambasule bwinobwino kuti kodi ntchito ya makra ndi chani, chifukwa kumbukirani kunena kuti kukhala ndi telefoni ndi ufulu wa munthu. Nde munthu sangangobwera chisawawa nkubwera mu telefoni mwanu kunena kuti akufuna azikusakani iya, unless munthuyo chilipo china chake chimene chachitika. Komanso osati izi za ndale ziyayi, izi palibe nkhani apa. Kodi lero kugwirisa ntchito telefoni kuoneke koopsa chifukwa chonena kuti MCP ili mboma, the same MCP imagwirisanso ntchito matelefoni kuti ikalowe mboma, imagwirisa ntchito so anthu ndikumayankhula pa social media kuti iso ikalowe mboma. How come today telefoni ikaipe chifukwa chonena kuti lero anthu ali mboma ndi anthu ena ali kunja? Nkhani yavuta Malawi ndi imfa ya Chilima, nkhani yavuta ndi imfa ya Chilima. Kupanda achilima izi sizikanakhalapo. Lero anthuwa akuchita regret kuti kodi tinapangiranji, kodi njira imene tinayisatayi ndi chifukwa chani? Ndere madzulo ano kumadzulo kuno kapena kumasana kuno Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti kunali mkumano umene anakumana anthu ndikumakambirana, ndiye kumene koko kunali zotani. This is Comrade Tanyiwa on Limpopo Pema. Ndisanayambe program yanga pali anthu amene akhala kundifuna kwambiri kaya kundifunira chani. I want to tell you I'm not afraid of you. Ndiye ndikufuna ndikupase ni nambala yanga 078 161 6727. nambala imene iyi mutipeza pali Mpopo kandiyankha ine, kaya ayankha Lufeyo, kaya ayankha DJ Maxi, kaya ayankha Kaorea. Ndengati mumafuna nambala yonena kuti timamfuna Comrade Ntanyiwa, timamfuna DJ Maxi, nambala imene iyi ndi imene takhazikisa. Aliyense amene akufunanso kuperekaso uthenga wake kuti komatu mu department yathuyi nde alipo amene waba makobiri, nambala yake ndimene kungopanga WhatsApp olosaimba. Nambala yake tikuti 078 161 6727. Aja military police mmafuna nambala yathu aja, nambala iyi ndi imene a military police Amwanga mmafuna nambala 078 161 6727. Ame komanda wa dziko la Malawi mmafuna nambala yanga 078 161 6727. Amene akundifuna nditumizireni message, mukandiimbira direct call simundipeza, ndiimbireni WhatsApp call. Mukaimba WhatsApp video sinima yankha ma WhatsApp video, tumizanu uthenga wanu, ndipo chidule kungotaipa ndikutumiza audio. Zotiso kuimba WhatsApp call sindiyankha. Amene ali ndi choyankhula ayankhule nane, nambala ndi imeneyi. Ndikubwereza pomaliza, sikuti muzayendera anthu mmakomo, sikuti muzipita khomo ndi khomo, sikuti kumafusana pa social media kodi nambala ya Comrade Ntanyiwa nditi, ndikuti 078 161 6727. Waponda mwala akatero Comrade Ntanyiwa. Amalawi chigawo chakumasana kuno ndati ndikudziwiseni kunena kuti Lazarus Chakwera
Lazarus Chakwera anali ndi mkumano, ndipo nditha kukutsimikizirani kunena kuti zadziwika sopano kuti Lazarus Chakwera, Valentino Phiri, Richard Chimwendo Panda, Amayi Yolamu, Akis Mwanga ndi anthu ena ngati Akunkuyu, Azikhale Ng'oma. Anthu amenewa ndi kagulu kena kamene kakukhuzidwa ndi imfa ya Chilima anakumanirana ku meeting imene inatha pafupifupi 4 to 5 hours kukambirana. Ndezimene amakambirana kumeneko amagwirizana zonena kuti akuluakulu nkhani ya Chilima we make a big mistake. Chifukwa panopa china chilichonse chikudziwika kunena kuti anthu aja anachita kuphedwa, ndipo Amalawi akudziwa kunena kuti anthu aja anachita kuphedwa. Sine koma meeting imene anali nayo ndezimene amakakambirana kumeneko agwirizana kunena kuti akuluakulu pakuyenereka kuti titetezane wina ndi mnzake, chifukwa boma limene lingabwere whether we like or not tikukalowa mundende. Ndikuti zasimikizirika, asimikizira aini akewo kunena kuti ngati si aziteteza munjira ina iliyonse 2025 come 17 September 20 September boma lasopano likangobwera anthu akumangidwa. Izi amakambirana okhaokha amene akukhuzidwa ndi imfa ya Achilima, ndipo agwirizana kumeneko kunena kuti azigwirisa ntchito a polisi kumaopseza anthu. Ndi chifukwa chake tikumva zonena kuti kukutuluka a military police, ndipo kuli anthu a polisi ena amene akupangidwa training ndi ma Israeli, ndi njira zoti kuyesesa kunena kuti akuti aziteteze. Ndipo kumeneko amanamizana kunena kuti Chimbuze Anabelo Ntalimanja ndi Ansambo azalengeze zisankhozi mwachangu, akazangolengeza kulumbirisana tizalumbirisane usiku. Akuti akazangolengeza kuti mama wawo chakungolengeza kuti Chakwera wawina, tizayembekezere kuti usiku kukakhala kulumbirisana. Is either akhoza kukalumbirisana ku State House, sikukakhalanso kulumbirisana kopita pabwalo mmene timapangira ponyadira moja kuti ayi ku Bingu Stadium, ku Chichiri Stadium, ku Sivo Stadium, ku Silver Stadium, ku Nankhaka Stadium, Pabaraka Stadium, apa Mulanje Papaki Stadium. Ayi atakalumbirisana ku State House, cholinga kukakhale kuli asilikali ku Amalawi asakapeze mpata wokalowa. Ndeizi amakambirana zulo anakumana anthuwa ndi kumakambirana kunena kuti akuluakulu whether we like or not game ya gona Amalawi atitulukira tinapha Chilima ndi anthu ena aja, ndeti pange bwanji pakufunika kuti titetezane. Ndipo Amalawi ndikhoza kukuuzani kuti kukumana kwawoko agwirizana kunena kuti aonesese kunena kuti smartmatic ija ayibwezerese igwire ntchito ndi cholinga chonoti aone khalabanji. Ndiye ndibwera ndi program yapaderadera yokhuzana ndi smartmatic ndi masini amene akubwerawo kuti kodi amagwirira ntchito limodzi mwa mtundu wanji. Ndiye ndifuna ndikuuzeni kunena kuti a opposition pakufunika msamali. China Amalawi ndifuna ndikudziwitseni kunena kuti ma activist nonse ndikubwereza
kagula Namiwa, kagula Boni Kalindo, kagule Amtolo, anyamata onse ali Mpopo FM, ajina DJ Munyanane, ajina Kaore ya DJ Max, ndena nonse. You need to pave way Ben Longwe. Ben Longwe akubwera kumayankhula kanga tafuna zenda nda Malawi, koma ali ndicho linga ndi munthu wina wake. Ne azibwera nambala ya ujeni yantanyiwa nditi, azibwera nambala ya ujeni nditi, ndicho linga chonena kuti akufuna amukole wina ngati mmene amapangira nda Boni Kalindo, ndicho linga chowasaka Boni Kalindo kuti abwere pafupi. Unfortunately Boni Kalindo ndi mwana woopsa kwambiri, anamulephera nkuteka ena anusi woopsa. Ndikufuna musamale kwambiri, zimvera ni ma audios iwo koma musatengeke nawo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Amalawi wa polisi amene anaombera Amai Saidi, wa polisi amene anaombera Amai Saidi, wa polisi amene ujandu wa trafiki waku Lilongwe kweri ya 3. Zina lake posa chedwa pompa tikala tili nao chifukwa maina onse a traffic tili nao, nde situkufuna tingochula kuti maina a traffic ndiawa. Tufuna tibwere ndi specific jina la wa traffic. Komano tapeza tasimikizirika azintolangani atu aku Malawi Police Service atisimikizira kunena kuti amene uja anali wa traffic. Ndipo tikuuzani kuti kodi wa traffic amene zina lake ndi ndani. There is no secret under the sun. I have been saying this is not 1964. Now we are in 2025. Chaka chimene aliyense amachiyembekezera. Ndiye ndikuti wa polisi amene anaombera Mai Saidi ndo wa traffic, ndiye tikupasirani dzina lake. Amalawi konse kumene muliko ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti President Lazarus Chakwera apanga programu yoitana akubanja kwa azibale onse amene anamwalira chamuseri, kumayimbira matelefoni kwauza zonota timakufunani tikipalizo kambirana. Ndanena kunena kuti mazi achita katondo, anthu azindikira, anapanga chola kuika. Zili ndife Amalawi kungoyambapo kupanga ma demonstration. Zili ndife Amalawi kungoyambapo ma demonstration kutolo chisankhocho asapange nawo so iyeyo akhala atachoka. Anthu alipo ambiri amene angagwirizirire upresident. Nde pano Lazarus Chakwera apanga programu yawo imene akukumana ndi anthu. Mtolankhani wathu wa Limpopo FM ku State House watitsimikizira nkhani imeneyi kunena kuti anthu 6 omwe akuchokera ku mabanja osiyana-siyana ndi amene akuitanidwa. Tikunena pano mawa kwaitanidwa banja la kwa Achimaneni komanso banja la kwa Lucius Kapeni aitananso kunena kuti apite kumene koko cholinga akafumbatise. Ngani ili hapa is forward straight. Anthu aja mukunena kuti anachita ngozi. Wina aliyense amene wachita ngozi tili ndi bungwe limene limayang'ana zokhuzana ndi macompensation angozi. Tasire anthu amene aja aendese za ngozi mpaka nazifike level yonena kuti mabanja onse amene anafedwa aja alandire chipukuta misonzi chifukwa cha ngozi. There is no need a president musikaitana anthu. Ndiye ndifuna ndipereke uthengawo. Ino amene mwaitanidwa musapiteko. Ino amene mwaitanidwa musapiteko, mungokhala pansi. Musaone kuchedwa. Ma compensation anu oloboma ilili lisakupaseni.
compensation muzalandira maboma amene akubwerawo, ndipo anthu ake ndife amene tizauze ma president kuti akabambe ma compensation atuluke musanayambe kulamulira, ma compensation atuluke, amuthalika ma compensation atuluke, tupere muluzi ma compensation atuluke, compensation ya mai anu ituluke, compensation ya anthu ena aja atuluke. Nde a president imene mwayamba mwaswera kemu ya chabe Comrade Ntanyi waiziwa, ndipo ndikupereka utenga kwa inu akubanja kwa achimaneni, musapiteko mukhale kakubera magali moto azakutengeni anthu amene wandachabe mukapitako mukhangati mukwasekerera amalawi tikulira nanu limozi, ndesi kuti inunso muzipita chamseri. Amene atapite kumene koko mutipeperesa ife amene tikumenyera ufulu kunena kuti abale anu anachita kuphedwa. Ndiye ndifuna ndinene akubanja kwa kapeni komanso akubanja kwa achimaneni amene panopa mwapasidwa opportunity kuti mukakumane ndi a president, musapiteko kumene koko. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Sindikuziwa amalawi enanu maganizo anu ndotani, koma ife ngati pa Limpopo FM amene sichikugona usana ndi usiku kumenyera nkhondo imene iyi kuti zona zake ziziwike. We can't tolerate, we can't allow kuti inuyo azibalano anamwalira nde muzipita kumene kucha kwa munthu amene wakuphera ni anthu maichilima. Don't bother yourself to go there. Ikuyendera mumbowe wokalira kutsuma ikala kula anyula tufuluko ya kula tili kana tilunga kabe ikungoyana ikuwana mwana ngataba katika pesa mawu akutifila nyakula kabangirwa vipango yofila kumasu kakukapelwa ikumenyerwa njira yose ndikabidanga kule akutipera ikikuyenda ndiruzi kwamasoko saje okukateka koyo samoyo muntu sakuwerenga tsibula nukamwazi engerelero tano usasutane ndibwana akumasulira agabu akuoneza bodolo akutopisira anyamata chino satirifiti akali balimba mari akutikira sikwanyi kuti mangamwala kosi kuti nonyamasiwe ndikuti nonse akumabanja amene mwaitanidwa mwatumiziridwe mautenga kuti mukakumane ndi Lazarus Chakwera ku State House, don't go. We are fighting this battle on behalf of you. Musatipeperese pasapezeke kupita kumeneko, lolerani kuputika, lolerani kuzuzika. Boma likubwera limene inuyo mzanjoya ma compensation anu muzalandira. Amalawi ndakhala ndikunena nkhani ya a Joyce Banda kunena kuti ine still I'm not satisfied. Sindikukhulupirira amai Joyce Banda kunena kuti anatuluka ku mgwirizano kuja. Amai Joyce Banda ndizomvesa chisoni kunena kuti cousin wawo amene dzina lake timati Lutepo amauza amai Joyce Banda kunena kuti cousin, please musapangeso ubale wina uliwonse ndi MCP. Koma amai Joyce Banda akwiya ndikunena pano sakumuyankhulisa Lutepo. Tikamanena ife timakhanga ti anthu amisala. Mmene ndikuyankhula pano Lutepo sakuyankhula nda a Joyce Banda chifukwa chonena kuti amalangiza a Joyce Banda cousin osapanga mgwirizano ndi MCP. Amalawi ndi okwiya.
ndi makanga ati ndikunama. How come muntu watuluka mu mgwirizano koma vice president wake ali ku mgwirizano komweko? Amalawi tatiyeni muzindisatira bwinobwino. Ubale wa president a dziko la Malawi ndi akaponda mkaka maudziwo unambira pati ngani itu yatipesa. Tikuuzana Amalawi kuti kodi ubale umene uli pati unachokera pati. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM chigawo cha kumasulu. Elder Landran Monwan, Elder Ramsey Mahiu, Landran Monwanu, Nyamata Minana imba nyimbo yonena kuti Limpopo FM abagiri mulozi tipase ni chilungamo. Ramsey Mahiu, Yehova makamu akale oyera watiendesa kuchoka ku 2024 kumene anthu anatipasa ma 72 hours, ma 25 hours, ma 12 hours, ma 2 days, siku limozi, 5 minutes, a minute. Koma Mulungu sana lole watiombosa cholinga tipulumuse mtundu wa Malawi. Dayangana kumbuyo kwechichokera kuna chituzo chazojuka zetu matenda ndifa komanso njala wachekedwa tu Nyamata, wachekedwa Nyamata kuchilazulo, wachekedwa Nyamata ndinali konko, wachekedwa Nyamata wa UTM. Nyamata amene wancheka Nyamata wa UTM uyi wachoka kwa Nsundwe, all the way kuchoka kwa Nsundwe kupita kukamcheka muntu kuchilazulo. Apolisi munena kuticha kunena kwake tikufufuza. Wa DPP nkutamanga kukamanga, wa MCP tikufufuza. Amai Merini Yolam ulalikitu maumva maudindo anuo sikuti akale opyezera anthu ndeife maudindo ofiti kwa opa. Chimene tikuopa ife ndi Mulungu wakumwamba. Pamene pali chilungamo ife tiyankhula, ndio bwino wake mwakumana okuba okhaokha. Ndi tiyankhula kuti okuba ndi okupha akumana okhaokha kulamulira ziko. Anaba 38 miliyoni. Kuma 38 miliyoni asilikali kulephera kulandira pifi. Asilikali kumota akanalandira masala leokwera. Wina ndikuba 38 billion. Ndakubera ndi mphamvu zake ndikumaopyeza. Ndikukalamula kuti a military police kamsake ni Comrade Mtanyiwa. Nde mbusa atu wakulalikirani kuti maudindo anuo so opyezera. Ndongo kutumikira kutoka kwa ife ndife mamaneja kunchito kwatu. Tikafika kunyumba sife mamaneja ndife abambo hapa nyumba tilemekezeso kunyumba. Koma inu maudindo au president, maudindo au amejeno, maudindo au wankulu wa polisi mukafikaso kunyumba anaso akumakutawani ala polisi jeno afika. Ndikateronso Amalawi ine Comrade Mtanyiwa Limpopo FM tisiane pomwepa tikumaneso mzigozi ino Kaini ndi Abelo achipangano cha sopano. Kaini Chilima alikuti ndikuti akubanja nonse amene munaferedwa pangozi imeneyi musapiteko ku State House zonse ndaziziwa mwaitanidwa mwachisisi ndeti kuti musapiteko. Tufuna anthu amene wawatu achite confess azayankhule kuti Amalawi mutikhululukire chimene timapanga sitimachiziwa. Tikatero ndio tizagwirizana apo kulibe. Ndikakhala ine okwasanilu muluzi ndamanga manati atupere muluzi, we are not going there. Ngati ndiye ambane ndi atupere muluzi, ngati ndiye ambane ndi abakiri muluzi, ngani yake ikhala yoenda chamseri kupita kukakumana ndi Lazarus Chakwera, ngani ya imfa ya anti yanga. This is Comrade Tanywa, Limpopo FM.